Sinaganaan ti may sa flower shop iti selebrasyon itang aldaw wenno iti National Girlfriends Day. Kuna ni Mrs. Daisy Valdez magluyuan ket sinapada iti nang lukat tapno iti kasta ket may sa ganaan da iti daytoy a selebrasyon gapot amuda nga itang aldaw ket adu dagiti agorder iti regalo da asabsabong kadagiti girlfriend da. Imbatad na nga iti napalabas sa tawen ket kaaduan iti nagorder ket dagiti estudyante a nagpaaramid pay iti customized bouquet nga da iti lipstick wenno chocolate iti uneg iti bouquet da. Inayon na adu a klase iti mabalin a magatang artificial flower bouquet nga gatad iti 500 pesos wenno iti fresh flower bouquet nga gatad iti isumet laeng a presyo. Bali mangrugrugi kami nga i-prepare dagiti orders ken dagiti met artificial isog imon unan ken dagiti rose cloth ganun. Kas din dagiti kakastin mi ket 500 pesos kasi. Ado ti pagpilian napipintas elegat tikita na. Gapo iti dayta ket manamnam mga itatangal daw ket full of love ako na da mga idol. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.